سلام البنات، مرحبا بكم معايا في قناتي ديليس فاتيموكي. شرفني نعاود نشوفكم نتلاقاكم في فيديو واحد اخر. وجدت لكم هذا الفيديو اكسبري بور لي زانفون باش نحفزكم تاني وتنوضوا تنشطوا شويه مع وليداتكم وتخرجوهم وتقضوا معاهم تاني شي وقت اللي فريمون يبدلوا هذيك لا روتين تاع اللعب ولا روتين تاني تاع اللي يبقاو غير في الدار تاني يهبلونا يصدعونا. alors n'hésitez pas à regarder la vidéo jusqu'à la fin. Comme chaque les vacances, il y a des activités pour les enfants. Alors, on a choisi le centre social. Il nous a proposé une activité cuisine avec les enfants. Il y avait 4 familles ensemble. Alors je le centre commercial باش نقدروا باش نديروا les courses تاعنا. Le but de jeu هنايا c'est les enfants qui doivent faire tout normalement. هما اللي يمشيو يشرو يقدروا يطيبوا مام ويحضروا لنا les plats تاع نهار اليوم اللي رايحين تشوفوهم معنا. Alors on a préparé une petite liste, c'est-à-dire les courses اللي غادي نديروهم. Le but de jeu هنايا normalement c'est les enfants هما اللي راح يحوسوا على les produits وهما اللي يدبروا لسانهم في كلش. خلينا لهم لو توتالمون باش يخدموا الشيء اللي حنا مدارين حنا نخدموه. هذا هو. الوغ تبعوا معايا الفيديو للاخر. كما العاده لي في هما اللي خرجوا ولي غارسون هما اللي قعدوا في الدار ما بغاوش يدوا معنا لي كورس. قلنا سي با غراف نخلو لهم جوست لا كويزين. الوغ لي في مشاو يقضوا و vraiment c'était super. On a partagé un grand moment ensemble. Voilà. كملنا الليله قبل مع القضيان والغدوه من داك مشينا لا كويزين دخلنا لها. les enfants ils sont préparés, ils ont mis leur tablier كيما راكم تشوفوا. alors là c'est pas le top parce qu'ils sont pas contents du tout le matin. alors mais malgré ça ils étaient contents, vraiment contents à la fin. alhamdoulilah. regardez les filles هنا c'était un moment où ils غادي يقطعوا الخضره باش نديروا une petite soupe. normalement le menu c'était une petite soupe, un plat de poisson et même on a fait un dessert. alors هنا ما نقولكمش les garçons ils sont pas مساكين ما يعرفوا والو في لا كويزين ما يعرفوا والو. c'était trop dur pour eux باش يحكموا un couteau ولا vraiment يقطعوا الخضره ولا ça rien à voir avec les filles. c'est pour ça ils ont fait هذا l'atelier باش au moins يديروا un petit apprentissage باش يعرفوا كيفاش يخدموا في لا كويزين. alors ما نقولكمش كي شافوا لو بواسون c'était le festival. voilà. شوفوا كيفاش ولدي هنايا ما قدش يحكم البواسون avec ses doigts. c'est vraiment c'est pas bien ça. voilà. واحد اللي يدخل وليداته انا جينيرالمون ندخل بنتي بزاف لا كويزين. les garçons pas trop mais vraiment il faut laisser il faut partager tout avec eux. voilà. ما تخلوهمش غير وحدهم toujours isolés ولا علموهم كل شيء بارطاجوا معاهم كل شيء mais vraiment ils étaient contents. voilà. هما اللي داروا لا سوب هما اللي وجدوا لي كروكيت تاع لو بواسون. c'est-à-dire الشيء اللي نشرو حنا من برا دي فوا يكون واجد اي تو قادرين في الدار هما يخدموه وتقاسموه مع وليداتكم. voilà. ils étaient contents comme tout. vraiment ils ont préparé leur manger tout seul les croquettes de poisson اللي مداري يلقوهم واجدين ياكلوهم ما يعرفوش حتى سي كوا dedans. alors maintenant يعرفوا واش كاين. maintenant même ils voulaient faire tout seul. la prochaine fois انا ولدي قال لي tiens la maman la prochaine fois c'est moi qui va préparer les croquettes. j'étais contente. voilà. j'ai fait double. alors هنايا كيما راكم تشوفوا كل كاع بغاو يخدموا سورتو لي باش نديروا لي كروكيت دون الفور. وجدوهم هنا c'était n'importe comment. c'était pas grave mais le but du jeu c'est de savoir faire, de partager un petit moment ensemble.
كملنا من البواسون وداره ولدي في الفور باش يطيب. وهنا il était très content parce qu'il m'a promis que la prochaine fois هو اللي غادي يوجد لنا les croquettes à la maison. J'ai pas. كملنا كاع لي بلا ودرنا الديسير. هنا شو ديزولي جي با بو فيلمي تو باسكو لا باتري طاحت لي جافي با ان شارجور. فوالا نخليكم تشوفوا الفيديو. بون هنا on a essayé de faire un petit atelier jeu pour les enfants et tout. après مشينا كملنا قضينا كلشي وطلعنا داك الوساخ ونقينا كلشي ومن بعد جمعنا باش نفطروا ensemble. C'était ça le plat qu'on a fait, la soupe, les œufs et la salade avec du pain accompagné, après avec le riz complet, du blé et aussi les croquettes de poisson. Là j'ai pas tout filmé parce que j'avais pas assez de batterie qui m'a goûté le camp, mais vraiment on a un petit moment vraiment agréable avec les enfants et ils savent maintenant c'est quoi la cuisine et à préparer le manger surtout. Les enfants ils ont appris beaucoup de choses, vraiment ils étaient surtout contents de partager tout avec nous. Même حنايا on était vraiment contents, même هما كلاو الشيء اللي خدموه اللي وجدوه. Et maintenant ils savent c'est quoi la soupe, ils savent c'est quoi les préparer des plats. Et voilà, وقت اللي كنا حنايا نديباغاس لا تابل pour faire le ménage et tout nettoyer. هما مشاو داروا un petit atelier jeu راح يمشوا يلعبوا باش يبروفيت. toujours les enfants il faut qu'ils يلعبوا à la fin. c'était ça باش ما يكرهوش ما يملوش. وميم حنا on a le temps pour débarrasser tout. voilà, كملنا l'atelier. vraiment ils étaient très contents et satisfaits de tout ce qu'ils ont préparé avant. après comme كانوا شبعانين et tout, ça y est on a mangé, rien à préparer à la maison. on a fait un petit tour au parc. ولا لي في رايحه نخليكم تشوفوا الفيديو حتى الاخير ونقول لكم ان شاء الله هذا الفيديو راح تستفيدوا منه وراح يشجعكم باش تخرجوا وليداتكم تخدموا معاهم تقاسموا معاهم كل شيء ان شاء الله باش هكاك ميم نتوما تاني ما تكرهوش بهذيك لا روتين وتبدلوا لا روتين تاعكم ميم وليداتكم ما يكرهوش تاني. وان شاء الله رايحين تفوتوا دي بون فاكونس ان شاء الله. اللي راهم فاكونس نقول لهم بون فاكونس، اللي مازالوا نقول لهم عقب عليكم ان شاء الله. الوغ لي في نيزيتي با الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تركوا لي لايك، واللي مازال ما تابونوش يتابونوا. ونقول لكم نتلاقاكم في فيديو اخر ان شاء الله مع لي ديليز دو فاتيموكي. تبقاو على خير حبيباتي.